korwarire kakimwaita ngabutubutu mwatinda kanisa moito motinda kimwera kamutaigana kajitana abana kosa najitana abana nasinyira korageri akana mwabaruta tigwana mwajitana abana mwara kamutainande sokya chaka kurwa magende tumira na kiro cha kondoroza na bukire yake ayo mwana ne yake ani kweli yango ngakera konya komorota malera timetengikia kuja kumaita ayo nani Mwancho murigereria inkagerete nga mwaigura mang'ana chire nkuma ase mitandao chiredio boigona ase chinsemo chinde buna umusacha naro yomo kurwa chinsemo chia Kiobegi onacha abana baye babere emetwe na buna tugukwana iga abana abo nigo bakwete na nigo twachire enseme yiga oisikorigereria igo turi Kiobegi police station nigo twachire tosoe Kenyoro aigere Kiobegi ward ya Masige East meya constituency ya Bobasi county ya Akisi asege korekia korekana moino nsa ekone ya nontegete togende toraso bana obaitirwa aibabekwa gotema ku understand historia yo musacho yo nganingi kiagera li swali to gikorende tukorera rondiringa ngento keke keirera umusacha umuibori kubwata abana baye kapisa obabeka inse obanyenya no moro weikogo kwa narigererie bicheje paka ya ndoma twarege chinsemo cha marani ari gukwanera mang'ana ya abebisagino yorusu wa maiso ekeresi mbiacha abantu niko banyegeri gwo mwancho murigereria naende kisi yabeire kebwate bisange binge lakini nkagerete nga gwetera ase okobiorokyo boiga ngambike amatukare bosyo tagetobwata namo na inche nkoire binyoro turakwana n'abantu bari tokonyora mari baratwerera akenga inkike kiaba naende ningi kiagera engane yiga ekogosa yakoreka nteke tubwata namo na incha sesabari ekera togoso ebinyoro maiga turakora mang'ana abera atatu eriko tema kumanyanga ninki go sekiaba akidata karibu goja yabango Kenyoro kene gekorogwa bade Kenyoro Kiobegi ward ya Masige East ngagirete mbiyande constituency ya Bobasi wow muchuri mwana barusi kwene moina nsa ekona nsa mwe Notuire bakora? Sawa. Twende bana. Muchoro jima? Echa yema. Itoko ndege matali. Okay. Matali. Ojia? No toko ndege. Ene kibaro. Banyene kibaro mpako ba history. Ati? Abanyene no bale. Mwancho murigereria aiga twikire no twikira ase family ya se twale ko batebia ase igente kijya korekaiga bise kurigereria isikaiga abantu baichire ebamumatete bakumetinga ningi kigenderete kirende twachire batema gukwana na barabo erinde tomanyenga ningi kigenderete bise kurigereria iga abantu niko baichira ase obonge nigente kigukumia buna bagusi ya toichanire ngo tondogete gusinyire kitogokora lakini rende engana neringa family emigwe ekera togenderete kurigia nga ninki kibosigia kore kanto betugukwana abangi nambara iga banene bagakambara iga banene bamurambara iga banene tugukwana barabo eri tumanyenga ninki kiga gusigia koreka kuba kisimi kiga Kiobegi kombone nere y'umukino oro yo gaiga no tutagete kunetega turarigire nga ninki kigenderete mwancho murigereria yanyarikanire nga nonyeri iberera rirari nene abantu bagenderete kurira abantu bagenderete kwehumia na ikira konyora tato mwabo
omomuro ya abana aba oyore sokoro ya abana aba bono ba buturwa omotwe eganga namorigeria neri ntegetatwerere historia ya omwana oye asinini indi aiboretwe gocha emiaka ere ngabwate ng'aki amokineti goika ase ekera rero mogakaritang'ani ntegete ngotebi ng'a pore ase ogosiria abachukoro bao babere naende togosaba ng'a nyasaye akoremie chingaki echiga chia obokong'u ng'aki okorokwa. Inche riria riane nkoroku Jackson Ontita Salamu Yes. inche omoibori bwa omwana oyo iga aba baku na abachokoro bane omomuro oyo osira omomuro oyo okora egento eke ng'aki akorokwa amarieta yonsi. Nelson Momanyi Ontita Nelson Momanyi emiaka ere ngabwate iga abwate emiaka 35 35. Omwana oyo ng'aki akinete korwa gotira ng'aki akinete nabo akinete buya agasoma esukuru ya primary ya Kiobegi agaeta akagenda secondary ya Nyamache keraika form 4 agachakera munano esiorori ekona komoira agachakera from 209 iga agakora amatemo ayo orwarete bono korwa eri nabo twamwire chinyagitari twatemire komwira chinyagitari twamwirire Tabaka twamwirire nonye Nkirigoris twamwirire Bosongo twamwirire Agakane Kisumu naende twamutransfire twamwirire province ya Kakamega hospital lakini tayari chenji tirakora kitirarorekana lakini ngocharire ndo ira muta lakini ngocharire muta rendo ira muta ngaki ntambake twaranga bono nkogwe nari twasemeri lakini nando menya gochakera accumulate ocha nando babo mono bono aso wenge ya getri tuko wiki yega kogenda ari kanisa bono oi kamambi igotokoragerera abana bamuna barenga abana baye muna chakete korwara oire chibesa nyingi sana tuonire murimo lakini bono oi kamambi kare twate konyo chaka waita to konyoraga ekiagara rocha abana aba baya bwate munya kitari to kumoira mbari kwenya ona mukaja gakonda kogenda gasini ni gagocha na agake bono chamambi tonyo chaka kawaita ama tukaja gagusaba sana yocho tenga tata karasa bato tumanyi kujokoraki tumoji korara twasabire nyombe nene batiri mokabaji korara bono mambio babo kama kawaida tutare kabukero kende pora soko goteneni eria chagete kurwara murweriki kera mwachete nyagitari entangani murweriki mwate batu warwarite murwaire mbwa toke to biyaigo urere mbwa rekora kana biyaigo tatigarende bono yani kisungusungu na kikiarora kana tenga nabwate problem ase mikiyaye agocho gwensiorori wakeranse iyo kana ya beta pronounced bona kana moko munya kitari atako tamana nane moko munya kitari ende na kistinga ki iko to ko muira nonye nkericho bono ya beta pronounced nga matara go chiko chekiwo but because we are unable we did not take him we were preparing to ko nyora chibesa this family oire chibesa nyinga nyina mo mutuauniri lakini tayari tera koraki yani nturaikera ekurumaege gona koro kidalili ende yonse maybe yo kominyo kyo omonto gose kobugoria omoro kogosereria omonto kurumaega iga gutatiga rero tari kominyo kyo omonto yani kerata kete kera iguru bana na bara be go sabo gorio mutera kindari mo today na narore tariri ai okurumaega atana kobeka monto nde chinko mo samwake osambuturio moro kurumaega matukari borerekera mwaboka ng'aki yarenge igorekera amwararite na orogete tariri chinde chonse ng'ano omonto bwateme chando so omonto utegete gokora na orogete ng'omubero na igwete bobe ekiagera garagerete ndagerenke ekararekana ng'akira abagira wone kere wachete korara mambi baboka nabo bakoboka kawaida abana babachukuru bane gotomenyete na bare boto korara muno baro bagenda mate bachukuyo mwana aromoke oyiga itabo bono bacha batu tuanywe chaiga iga echa omuinara sitin saa 12 ya mambi tuanywe saa 1 tuatigara nga twachira batore cha taro katikende yonse bono ekere na igu ngobogorie betio tirimbokire abana babanene barumaga bacha gore sto batore cha eng'ombe achikorigeri chinsiaga nabo antebia abana bang'ochire korigeri eng'ombe chinsiaga tutwagendera gotora chiaba saa 3 oicheruru ochoika oirana oirana omanya gocha ochichore ori na ebeti ochoika agaria ontebi dadi nachire koingerwa namuboni nobwate ebesa egera moe ontebi nimbwate ebesa arwagera asoke para naranga omwana oyo nakobori beti ng'enche kabira chikongeru narobori namubwati ake namubwati oikario oirana gocha chinse chirenga chiarenge chiarenga ng'e 3:30 3:30 cia mambi oikoirana gocha
chirigeti saini chirete kanke ochibe saini oikoire na gocha kerere na gocha na omuntu onte ng'aki omuntu ng'aki akare kotara nebetera nayo onte otakora mobwati namobwati bono gocha tatageti monto amobwati iga akwayerera bwango narora ng'a agakomonyoka nki akare komonyokera ntamomonyoke omonyoka gocha otare gora onyora bono atambe korora kagocha kumbe tatagete morore kende otini boka natebi na omwana oyo ng'etera abwo goika nayo etera abwo goika egere orore ase akoenda gochi ocha rioka munante nina namororo gotini boka rioka abwo goika enchera goika osoa ebituma ime namobwati goika nabare nebeti ngochi goika ebituma ime nanyora omobere bwa omwana noo okorete ki otambokire karochire maate goika omobere bwa omwana nore omwana omonene ake obwate emiaka 2 years and half otirimboka bono kera nanyora omwana oirende chinduru abanto baikire riakwe riogi ntoranyora oyonde tokagerete ng'a oyonde esara eborire noe akorete ki noare ingoigono maate nanyora nere garaire egeti maate iga aba babere mwabatiga baraire mambia ekero mwasoka kogenda gotora echae oyonde ntwanyinere echae oyo omonene ake ekero aikawe egeti iga are komonyoka sana oike para abanto bakire enduru ritwanyora oyo okabere abanto baichoire obwatirwe naria abwatu okoenda gochia kiobegi are nebeti orurende ebeti eywo obwatu oirwe police station ya kiobegi igo yabasarendari gochio kero kende ere ekero agokwana ng'aki agoteba igagoteba ng'a orwarire ng'aki entambe naende chibesa twaiteire chinyinge tari kogwena eine statement yaye of today after bono nabare gokora kende yonsi gose aite abanto bonsi nere aite ekero ebinto bionsi bigokoreka mama omwaba abana ng'ai arenge tarengero gore ase echae oigo mwatiraye morugi oo Nere, nere gochi gotora echae gochia echae yaborogora aye aite igo bono ogweita okoga arenge ng'a bono oikire omwerio atagete gweita akore ebinto amanye goita akore ebinto bimu igo noe ninu mware kobera kende nabo kiarocha go nabo kiarocha gotobera bia mono pole togosaba ng'a nyasaye tiga bareme chingaki echiga chioboko bia mono ngorokureche nyamiso ntita bwana noaba moko masgeist bwana egeist eke giakorekanire ase nkeye mwana oyo ni orarwarire amatuko amange nekero arwarire amatuko amange tana gokora gintu kero kikibere buna eke kero achagete 2009 ari gosoma Nyamache high school abasoma gaika form 3 ochaka korwara orwarire igo tokarora ng'a tigachaka akore egasi nonye ya amaboko ekiagera rende enyanguru chinde nchi arakorere nabo arakore nonye ya amaboko ochire orwarire twamorwarire chinyagitari ao lakini chitabwati matumaini tarora ng'obeire buya nonye 2 weeks to 1 month twanyora ngo naende nagenderete korwara bono ase samari igoro nabo twarenge buya korwa moisone nabwate tabauti nsinini lakini ndende tukarora ng'a naende ochinchiri obeire buya igoro tugacha maboroba tugakora endagera omong'ina oyo no barenge nere rika akora endagera tukaria tugasaba kabateba bono genda buya genda murare genda buya abana babake bagatigara aga mwana ruguru barabo bakagenda bono ekero bwake bono mambi twarosia echae kia no tokoragera amo bacha korwa ate naende nere otang'ana gocha aba namakwana Nelson mbiyore ontebia mbiyande rero ng'aki oraire ontebia ndaire rero nari ndaire buya pi namotebi nainto bwakire bwate egekombe onywe echae egekombe ekemo twachi komomentera eria kabere otebe yaya tindi konyinyigwete buna igo onyigotete lakini igacha ngoika chinsagete inywa bono twarora ng'a tabwati ari mbaya sana natebia omwana omosokerie ekerogo isiko aisaransa aroro omosokeria isiko naintwe twasokia ebitonga natebia na omong'ina oyo ng'a togende bono tochie gotora echae ekiagera oyo ndoche ng'a mbuya are rero omwana oria twamotigi ogosibia ebinto bono gotogoikarire rogoro chinsa echi inya iga isano naboria omwana naro onyanchete sana
okona kombwati amo naburi omwana omwabo ng'ai bono kimuma agenda buna kirero ataracha nanchete gotora echae oteba yaya riori nkakare omwana oyo namotebi kara agende oramorora ng'ai rende agende ekiagera taracha bono omwana oria ochicha ocha korora omwana oyo onyora mwana takoreti ki mwana taiyo namotebi genda omocheki naende mochie enyomba ya mwaine namotebi oteba genda monto taiyo bono ekero twakora igo ng'ina oiche gocha ontebi tiga ndagenda inchi komorigia gose ng'ai agenda ng'ina ochicha na inchi kinde korwa igoro omanya gotebia omong'ina gete ng'ai aye genda oborie otebi mama aiche ekiagera narigirie omwana nyomba omborire. Bono inche kongotirimboka korwa igoro igaa nanyora gaki omwana oyio okondangeria ng'a baba ng'a daddy iga aitete abana baminto abatigete ebituma ime. Bono gaki aywo nabo inche naerora ekabira eywo nabo nakerora igo rituko ria rero riaba rikong'u rende gaki baria bande bonsi babwate omoyo bwa obwancha. Omwana oyo nomoroche iga adependete on us ntobwati kende twaiteire nibo korwa 2009 mpaka bono nonya mbono nyasaye obuya bwa nyasaye bogotogendia iga. Bono oyo orabe na omoyo bwa obwancha atosire ase emipango eye asire nonya na omwana oria egere agendererie obogima ekiagera gaki buna bono tore iga nabo tore buna tore iga ntwarenge iga lakini bono oborwaire bwagerire twaikeire buna twaikeire iga. Bono aywo naro aywo arenge bono rende mbuya mono ase ogocha gotoa eng'ora. Ase amarieta nkoroku Francis Nyabuto Nyambega igo nde ndugu ya Ontita Saramu muna bakwanire amaene omwana oyo nomorwaire obeire okorwara amatuko amange lakini chitaririe chiacha gokora rituko ria rero tana gochikora. Bono eyaika mambi chinsa ng'e inye chiarenga around saa 4 oyo ominto Ontito ocha gocha moino aria ongokora na ecounty rogora ya omo MCA Michael Masasi ocha ogontebia ng'a twabokire omoisi ochire gochia ng'a nkogingerwa agochia nere nabugire mbwati gochia ng'a nagenda amaene nkogingerwa chi. Bono rende ekero yaikera igo namotebia ng'a nabo okomofuatiria omanye ng'a oikire ororo abwo ase ekenyonsi ake igo ototiga toisaransete na abande togokora na barabwo egasi aria obisi basoka obisi eywo ere nsa agwo ase more mwaino agwo. Bono ekero achicha osoka obwati omwana oria kogenda buna amobwati omwana oria oikaria onyora yaani oyo Jackson Ontito oikaria onyora ng'a mwana oyo taiyo ochire rioka ande omwana oria iga aikaria osunguka naende ochicha ka oirana ka. Bono buna omong'ina akwana omwana oyo amaene ekero ngirete aria ase nini namana koigwa bagokura koruga nkominyokera aria gocha ng'a inki gose kiaba narora ng'a abaibori baria bachire gochia iga chiduka tokominyoka gocha nari nkoumera ng'a amaene omwana oria okorire incident eria naende bono ekero nachicha mpaka aria narigereria nanyora omwana oitire oyo omonene oyo onde konya tinarora esauri ya obwoba boria twaonchoka immediately nabuga ng'a onye omwana oyo rende okorire incident eyo ngonchoka ndore ng'a yakorete ki are nacha komonyora ore ekona moino aria bwebisete naenda mpaka ororo nainche amanyinga angosa ng'a omonto okorire egento ekabira keria iga araimoke nainche nagenda namotebia ng'a isaransa abwo oisaransa ekero aisaransa twarwa twamobwata korwa aria twamoira gochia polisi moino aria na abanyakenyoro gose abanainchi twamoira koenda twamobeka aria polisi moino. So buna abaibori bakwana
omwana oyo orarwarire period entambe akoba muna akobasuka abasuka naende mosuko acha ababuya muna bono engaki nere yema atwere embura yamagena egatwa mpaka egasira bono tugacha komanya ng'a omwana oyo okorire ki osarekire amaene abana ijimba abeta abaya naende mpaka bakarora amabera gocha ase familia eye bagakora even donation ya omochango ntwakorete tukawa omoibori oyo iga airere omwana oyo nyagitari igo muna akwana nabo nare gocha goteba na inche ng'a amaene instant eye nabo yatobere eng'enche eywo nekere twaikari maate nyamache ekere omwana oria are koboriwa aria nakwana eng'ana akwana ng'a nebirecha bire omotwe oye bono twasinywa ebirecha type ki bono ekere abasikari bare kona komochi yagera bamotebi ng'a aye bono soa gochima abwo bachikomanya rende mono ng'a inki kere omochando lakini omwana oyo orakorire ebinto bitari koba related nebiakora igo nabo nare gocha gokorera igo nkore omogano oyo ng'a onye assessment ere egokonya efamily eye ekonya gaki na amabera amanene nakorire mwancho murigereria tagete nkoire goika ase gikoreki giakorekanera maiga chibando matega matoke abwesi twarure nsobo tatu mwabo aiga no bono bw'omomuro oyo mataiga no twatebigwa akorere ng'ana eyiga naburuchi getiringo buna kere nsaiga koranga gaiga no batirimbukera mwancho murigereria oise kurigereria iga egetinda cho nigo kera igekene negetiringo buna tugukwana iga ase chibicha biri bari moika korora igo babegete amato ya matoke korunse igabegete amato ya matoke korunse omanya kubana chemitwe gana cha oyo moga mwaka iga omoigora no yondo koranga bunara irega ga mwaka gosenkuru maega oise kurigereria tayari ebikoroto byo mwana oyomo Michelle na Gloria no bakore runsaiga ebikoroto byo mwana oyomo na byo mwancho murigereria amariga manene oise kurigereria nsaiga amanyinga narari nsaiga naende omosigo oyo goise korora no akire mioro okorora ng'o oyomo no amukorera igo mwancho murigereria namayanda manene sana abanyaruka bake konye batwarira obogema bwachakire kororekana naende oise kurigereria mata tona gotirimbuka naye gane kamera abu no mwana oyo maite rugora abwo lakini oise gotirimbuka egetiri nkonkera chamata eschinsiaga asaya gare open lakini rende mechiteri eranga oise kuri ari omochi oyo mokare maate lakini gochimata omochonde gokare the far end moina mochitoyo nechikagu na rugora ari omochino oroyo bono mwabo iyinga nonye na abana bare gukura onde tayore koigwa aminyoke aiche kobakonya omwana okabere okoranga ni ga mutirimbo kigocha aiga se manyinga inga iga yes mwana oyo mokoranga gose korra gose no amuitera iga manyinga nara chinki no chirege bire setunane chimonyo no chira iga manyinga nara yare nsaiga mwancho murigereria Michelle na Gloria obogoma bwabo no bwabutokera aiga bonse babire barenge binyaruka lakini rende togosabanga Nyasaye abeke nkora yabo asagaya na Nyasaye me family nkwaigwa buna sokoro yabago kwana na mariga manene abantu barerero muchiyo abantu bachia abango mwancho murigereria bantu barerero korero konene lakini rende togosabanga Nyasaye aetie kirechangeri yachire gusi ebintu byachakire gokoreka bitari bija bantu baito naende ntegete nkwana nabagusiba mintando siasemure okoranga ebirengereri byachakire gochanda abantu okorra gusino obugima bwakongire okoranga gusine ebintu byachakire gokonga ekero kurigi nebintu bigokoreka kwanyorire oyo mino obwate birengereri nchira tema kumukwanira lakini rende atoigwete ngata atomu abochire wirwa sigeta seni kya banyanyimbo noare na abaiburi bae no bari twakwana na barabo mamu mwabata konyara gukwana senge nchogare asa mariga manene
na ntuguchikumukwanira lakini tugusabanga Nyasaye arime familia yiga guchakira bono goika umuyiguyo bwa abana aba bono oerire bia mono oya mwana ne agani kwenya ngongakira konya komorota malera timetengikia kuja kumaita oya